Чӑваш наци музейӗнче финн-угорсен пурлӑхӗ курав уҫӑлчӗ. Унта Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫирӗммӗш ӗмӗрсенчи историллӗ пурлӑха курма пулать. Куравра Мордва тата Мари республикисенчи ӗлӗкхи масарсенче тупнӑ япаласене кӑтартнӑ. Чӑваш наци музейӗнчи куравра чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑннӑ финн-угорсен 19-мӗш-20-мӗш ӗмӗрсенчи тумсем вырӑн тупнӑ. Унтах ҫар ҫыннин хӗҫ-пӑшалӗ, капӑр таврашӗ, ӗҫ хатӗрӗсем пур. Унччен ку экспонатсене ниҫта та кӑтартман пулнӑ. Тӗрлӗ регионти археологсен пӗрлехи ӗҫӗ ку. Мӑньял Хапӑсра тимӗр шӑратакан ял тӑрӑхне тупнӑ. Ҫакна хӗрарӑмсен капӑрлӑхӗ тӑрӑх палӑртнӑ. Мӗншӗн тесен ҫут ҫанталӑкӑн чӗрчун пайӗ те ҫак йывӑр ӗҫрен хӑраман. Хамӑр коллегӑсемшӗн ҫакӑн пек курав йӗркеленӗшӗн савӑнса тӑратӑп. Ытти республикӑсенчи хамӑрӑн ученӑйсемшӗн, мӗншӗн тесен вӗсем ҫакӑнта пирӗн пата килсе эпир вӗсемпе пӗрле пӗр ӗҫ туса ҫакӑн пек наукӑшӑн кирлӗ эпир археологи япалисене тупса хамӑр валли наукӑсем ҫыратпӑр. Тӗпчевҫӗсем ҫак артефактсене ӑнсӑртран тупаҫҫӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӗсем тупнӑ япалана тӗрлӗ енлӗ тишкереҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне питӗ кӑсӑк фактсем пӗлме пулать. Ӗлӗкхи финн-угорсен, пирӗн кӳршӗ халӑхсен япалисене курма пулать. Тепӗр тесен финн-угор халӑхӗсем чӑваш халӑхӗ пулнӑ ҫӗре те хутшӑннӑ вӗсем. Мӗншӗн тесен финн-угор халӑхӗсен пайӗ чӑваш халӑхӗ пулнӑ чухне те вӗсемпе пӗрле пулса кайнӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑ выставка питӗ кӑсӑклӑ. Куравра 100 ытла экспонат. Финн-угорсен пурлӑхне куракансем 2015-мӗш ҫул вӗҫлениччен хаклама пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Олег Якимов, Республика.